gall sut a ble rydyn ni'n gweithio gael effaith fawr ar ein bywydau. Roedd llawer ohonom yn arfer treulio llawer o amser yn cymudo, ond rydyn ni'n credu y gallai bod ffordd well I ni, cyflogwyr, a'n hamgylchedd. Dyna pam rydyn ni am weithio gyda chi a busnesau I helpu mwy ohonom I weithio o bell. Gallech weithio gatref neu yn eich cymuned leol yn hytrach na theithio I weithle canolog. Gall mwy o gyfleoedd ar gyfer gweithio o bell roi mwy o ddewis I ni o ran sut rydyn ni yn gweithio. Drwy weithio o bell rydych yn lleihau cost ac amser eich cymudo a allai roi mwy o hyblygrwydd I chi yn eich bywyd bob dydd. Gallech ddefnyddio'r amser hwnnw I wneud mwy o bethau a chael cydbwysedd iachach rhwng bywyd a gwaith. Wrth I fwy a mwy o swyddi gweithio o bell gael eu hysbysebu, efallai y gwelwch hefyd fod mwy o gyfleoedd ar gael I chi, gan eich cadw'n agos at eich ffrindiau a'ch teulu. Gall gweithio o bell hefyd fod yn wych i'r amgylchedd. Mae'n golygu llai o geir ar y ffordd a fydd yn ein helpu I leihau llygredd aer a sŵn. Gall llai o geir ar y ffordd helpu I wneud ein ffyrdd yn fwy diogel ac annog mwy ohonom I gerdded neu feicio I le gwaith sy'n agosach. Gall gweithio o bell ein helpu weithio'n gallach, bod yn hapusach a byw bywydau iachach. I gael gwybod mwy, ewch I llyw.cymru/gweithio o bell.